Fideo bach i ddangos sut i dynnu cefndir oddi ar lun. Yn aml dwi'n defnyddio hyn ar gyfer tynnu cefndir gwyn neu cefndir lliw oddi ar logo, fel bod modd i fi ddefnyddio fo ar bosteri neu dyluniadau, a bod o'n edrych yn daclus a pob peth yn cyd-fynd efo'i gilydd. Mae yna sawl ffordd i wneud hyn. Yr cynta ydy defnyddio wefan debyg i hwn, so remove BG a BG background yn amlwg. Mae yna lot o wefannau debyg allan yna, felly allwch chi jyst chwilio ar Google rhywbeth fel remove background from image neu create transparent background, math yna o beth, a mae yna ddigonedd ohonyn nhw allan yna. A dyma un dwi'n defnyddio, mae o'n ddim a mae o'n syml iawn. Felly, oll da chi angen wneud ydy dewis eich llun. Dyma ni logo fersiwn o logo Mentrau Iaith efo cefndir gwyn. A dwi eisiau cael gwared o'r cefndir. Felly mae o'n automatic wedi cael gwared o'r cefndir fan hyn. Da chi'n gallu deud bod o'n transparent pan mae'r blocio bach llwyd a gwyn yna. Rwan, mae'n fodd, felly lawrlwytho hwnna fanna, neu allai editio yr llun yma. Dudwch os dwi eisiau cael gwared o'r sgrifen er enghraifft, dwi'n clicio edit, mynd i erase, restore, a dwi eisiau cael brwsh tewach. Ydych chi'n gweld y brwsh yn fanna, a dwi'n mynd i fynd dros hwn i gael gwared o'r llun. Na ni. Pethau eraill da chi'n gallu gwneud ydy addasu y background, allai rhoi blur rownd o, neu dewis cefndir lliw gwahanol. Dudwch wan bod chi efo lliw cefndir penodol ar eich poster. Be allwch chi wneud ydy matcho y lliw drwy roed yr cod i fewn yn fanna. Er enghraifft. A dyna ni. Pwyso download. A mae o'n lawrlwytho. A wrth mi agor, da chi'n gallu gweld mae'r cefndir nid yn wyn ddim mwy, mae o'n dryloyw. Ffordd arall ydy defnyddio system sydd ar eich cyfrifiadur. Rwan dwi'n defnyddio Mac, felly preview sy'n agor lluniau i fi. Felly dwi'n mynd i agor y llun yma, efo cefndir gwyn fel ydych chi'n gweld. A rwan, beth dwi'n mynd i wneud ydy pwyso, mynd i Tools yn Preview, a dewis un o'r pethau Edit. So, unai Adjust Colour neu Adjust Size, neu dewis Adjust Colour. Rwan, dwi ddim angen dim byd o newid lliw. Be dwi'n mynd i ddewis ydy yr Magic Wand fan hyn, a dwi'n mynd i uwcholeuo y pethau dwi eisiau cadw. Felly, dwi eisiau cadw, mae hwn yn gallu bod bach yn ffidli. A dwi ddim i weld yn gallu cyrraedd yr emelyn, so fel ydych chi'n gweld, mae hwnna wedi dewis yr 4 cylch yma, a wedi torri nhw allan. Dwi'n bwyso crop. Neu fynd undo. Ffordd arall o cropio ydy dewis y crop peth fyna. Dwi'n eisiau yn sgwar, ond be dwi'n gallu gwneud ydy Smart Lasso. So, mae Smart Lasso yn gadael chi fynd rownd y siap efo highlighter fel hyn. A sy'n rhaid i chi boeni am fod yn daclus, achos wneith o fynd at yr linell sydd yn y llun. Dwi ddim yn fynd yr holl ffordd rownd y llun, achos mae'n mynd i gymryd amser. Ond dwi'n mynd i fynd rownd y cylch yma i ddangos sut mae o yn cropio daclus. Chi'n gweld, mae wedi creu crop daclus crwn. Gadael blob bach ar y top. Diolch yn berffaith, ond pam da chi'n rhoi rhywbeth fel yna uwch ben ar boster sydd efo cefndir lliw neu be bynnag, fyddwch chi ddim yn sylwi ar y manylion bach yna. Felly dyna 2 ffordd
o gael gwared y gefndir ar eich logos. A swn i'n argymell i chi wir wneud hyn. Unwaith da chi wedi wneud o, allwch chi safio'r llun a mae'r fersiwn yna gennych chi wedyn ar gyfer pa bynnag ddefnydd da chi efo ar gyfer eich logo neu eich delwedd o hyn allan. Felly, ewch amdani!